A masa hun pha ei petu Pa Pathian chung in kipâk thu um hen la. Tuni tâk a zia gual ah maicham hun mang kit thei um ziak un Pathian kiang in kipâk thu i gen kit uh ahi. Tuni tâk ah i thupi ding uh i vak tel nop uh chu ahileh khawvel dan haisanna leh Lal Jesu ettonna ti ahi. Bible châng sim ding uh Ephesa bung 5 châng 8 a pat châng 11, Hebraite bung 12 châng 1 a pat châng 13 kikâl. Bible châng Ephesa bung 5 châng 8 a pat châng 11na sim i tiu. Malai khan thim ah mi la hiu a, himaleh tu'hin vang Lalpa ah chun vâk ah mi la hung hi tau a. Ziaziakchun, vâk chate gual in um tau in; thagau ga chu phatna zosia leh dikna leh thutak ahi ngal a. Ziaziakchun, Lalpa pomtâk chu hawl zing un. Thim thilhitheina ga neilo ate ah chun panna nei kiu inla, zia sâng ah chun a diklona hetsak zaw tau in. Hebrai bung 12 châng 1 a pat châng 13 kikâl sim kit hitiu. Hebrai bung 12 châng 1 a pat 13. Etton ding ah Jesu chu. Chutichun, hiatpitu sûmpi nasa tak ah um kîmvêl i hiu kihian, ei sunop phak leh i chung ua bek gitlona paithai tiu in, i mau ah kitaisiakna lampi ah hin thuak hat tak in tai hitiu. I ginnau siampa leh subukimpa Jesu lam chu en zing hitiu. Ama chun a ma lam ah kipatna chu thil in, mualphona chu ngainêp in, cross chu a thuak a, Pathian lalchutpha changlam ah hin a hung kichu tai. Lungthim lam ah la thachawl ua la basap lona ding un migilo nialkalna thuak ham hampa kha ngaitua tiam un. Gitlona do in thisan pawt khop in la pang kha nai pua hi. Chate hilna gual ah tilhanna thu kigente kha la hemil tau hi. Ka chapa, Lalpa thununna chu ngainêp kin la, a zilgaina inle kithada diak kin. Lalpa'n a hepite chu a thamuan sek in, cha a lop tapote chu a vaw siaksa lo la hem, ti hi. Thununna chu la thok ua leh Pathian in cha etkol ah a hun etkolna ahi. Pa thununlo cha kua a hem um ngai? Cha zosia'n a thok ua thununna chu la thok khâk lo ua leh vang chu cha tâk hilo, zawlcha hi ding la hiu. Zia tilo chun ei thunun ding taksa nu leh pa i nei chiat ui. Amau chu i za ma mau a, zia sâng ah nasa zaw chun i hinna ding uh thagau lam i pan thu nung zaw diak lo ding i hiu em? Amau chu ni sawt lo sung chu pha a sak gual un ei thunun ngei un. Amau'n vang a thianthonau chanpite ahi theina ding un, i phatna ding un ei thunun sek ahi. Thununna thok lai him him in kipâk um in a kilang ngai pua'n, ginum in a kilang sek hi. Himaleh, thok zaw nung leh vang sawinêm uh umte â dingin dikna ga thamuan um tak